Pues acabamos de llegar a la pensión de esta noche y hello con el paisaje. Dime si se ve algo. Mola un montón. Tenemos montañaca allí, luego allí también. Esta es la casa donde nos vamos a quedar, que tiene balconcito. Esas son las gallinas sueltas. Y todo tiene un aspecto súper, no sé, bucólico. No sé si es la palabra, me da igual. Y ya está, y bueno, hay un balancín, allí hay otro. Y nada, y nuestro cuarto, la verdad que de puta madre, tiene unas vistas de la hostia. Bueno, de la hostia tampoco, pero que tiene unas vistas al monte de puta madre. Y el baño está de puta madre, todo genial. Y estamos justo en el Parque Natural de Apuseni, al noreste de Rumanía. Chao, chao.